Dihamu mamak pramusik ngami. Gabi mang gabi. Ngabang arari hamu mang. Nungga mang nungga. Amang pergul pergutsi. Paridahan na suksuk perlupan na tabu. Nanyalap manugot pinaula botari. Naksohudok nungari botoho. Ay tarkawar maho namaloy. Alana yang buaton nami ma. Tua ni ulaon nami. Doho uning-uningan munay. Baim majo, alu-halu majo. Tua mataraja do inata soribara. Narong di inganano. Gabi mang gabi. Maulihate mamang. Gabi mang gabi. Alu-aluhom manguse. Tu peparan ni opo nami na gabi. Raja siani par na adong di inganano. Maulihate mamang. Gabi mang gabi. Perpudi sahali alu-aluhom matu amat tamula jadi. Ay holaniro na tama. Tusido hita mga alu-alu. Alay mana do pangalu-alu ata. Alu-aluhom ma. Mahuli ate ma. Gabi mang gabi. Amang namalo namin. Nuaing buaton namin ma. Tua ni ulaon namin. Hatan na tua-tua naman dokon. Siya juru mula-mula, siya juru mula topa. Bona ni rumah ijuk, bona ni rumah korga. Marmula songon godang, marujuk songot tali. Marmula naringgan, marmula donang nauli. Alani amang, baima godang mula-mulai. Mauli ate mamang. Gabi mang gabi. Diro na tua-tua tangan do botohonin na ujung na marjari-jari. Jari-jari 10 marsigajang-kajang. Jongjok kami di son hasuhuton. Jumolo mahami marsatabi tu amantaraja do inatta soripada. Tarlumubi ma tu mula jari. Alani bay majo godang sopa sopai asau sopa hami amatta mula jari. Ay holan ibara no natamasi sopa. Bay mama. Mauli ate mamang. Gabi mang Dino gabi. na tua-tua tapak nga do tajong na inarimita hiduguguna. Sahurdot songo po ng tigala. Tiyo songo mata ni mual. Ano nang jupang na jinalahan. Dapat na niluluan. Asa tapulang isi bagating ma. Tudor pinipatingdingan. Martua mahami na marhahamarangki. Marboru bere do ibebere. Alanung mahami masiyami naminan. Asa lihat panggabian lihat parhorasan. Baik damang majo, godang lihat-lihat, aja mga lihat kami di tungan lawan nabi. Baik damang ma.
Sa maulaw nun. Jala saat kita di panggabihan. Satu para orang sabtok. Asa tinahong aiktiyo pinatuan nuhatan. Baik damang ma si tiyo. Pado ma tuha sa atani. Baik damang ma. Kinasama tu protokol.